Díomh a cháirde, díomh muintir choláiste a an cóiste. Seo má stadéir sa bhaile an áit go éanam má chuid obair bhaile. Sin ganzo huasan sin má chara. Tá spána mé an áit díomh go tapig. Má tá se bh féchan timpeall. Sin é. Péisce é bhálam caintlah margheall cheachtain na Gaeilge, mar tá sé teachtain is, agus tásúla gom go gachtain bís. Agus tásúla go gachtain ag úsáid na Gaeilge i rinne seachtainna. Tá gá Comórtas siúl, agus bhálam leirtlah margheall ar thuain cé Comórtas na seanachil. Caithfidh tú an seanachil a críoch nó, so más rud go bhfeiceann tú aithníonn círóg, scríbann tú isteach ar Facebook círóg eile. Agus be gach seans go dús a bhuachan. Scríbhisteach an freigra, fiú mátá fethe freigra ceart eile ann is cuma. Scríbhisteach le anam agus peogfar amach tú ag gur dúiseach leide. An dara Comórtas tá ann ná Comórtas ceol. So caithfidh tú féchant ar an bhí seán éisteach leis an gceol agus ainm an amhrán a lua. Agus seochan céad amhrán a bheith le clos cuimh. Agus beidir amhrán tábhachtach an teachtain seo. So, cad is ainm den amhrán sin. Curragí gachrod híos faoin bhí seán seo. Gur míle maith go slán agus tugad giara.